Lagreng, alis tom data ubraam di tata adupay ti ubraam. Nutulungan nak ko mamadam tapno alis to. Ay haan, sikati katulong iso nga sikati mga ramid amin dagita. Feeling to niya kay mo. Kunayo lang no nakadadakkel mo ti paspaswelto yung kinyak. Anyat ako nam lagreng. Awan madam. Sherry. Friendship, kamusta kan? Apo di nakpelang mga napakawan mo't friendship. Kagura ka marimar. Sorry garudon friendship. Paano no takpay no napakawangkan? Hoy da kay nga dua. Anya ti pagkaskas-taan nyo aya. Agayam tagaminan may ta. Kaya yu ta pagtinimpogang kay nga dua. Agkapya kay man. Sige man laungon, agayam ta uliton. Among may ta. Nagwapo ni Frank Tata. Napan nga nagbakasyon gamit kini Lola nangam kunana agawid kano iso na ti mabiit. Kagurak ata nga Frank, ape gaminta inaram na ka. Nagchip iso na Wow may ta, kunam lang mo no, high class ka mo. Hindi ka maganda, so wag kang feeling. Sige, ta ibabawig nga nagbatitan. Joke lang ajay friendship. Hoy, da kay nga dwa. Gumarampingat kayo boyfriend iti pagtungtungtungan nyo kaya nakkaila di kalman ni mama pakialamera ingkay basa ijay tapno maasa madata na model nga utak yo dala tayo unugan marimar Mare Mare kamusta kan may latamat amare mga mare, nagijitayayon da. Hana mga ngabak, dak sa kaya ti agtayan. Isupay bulbula sa latama di sirok ti kamatis mo't iso nga madikam nga mga ngabak mare. Grabe kay mo't kinyak. Joke lang mare. Atoy mo't. Mga mare, kamusta kayo? Insyang, kamusta kay kini Parelando? Balita ket pinanawan nyo kano isuna. Nagalisto aya iti balita mare. Amumutun dito'y baryo tayo mare. Kinunampay amare. Tay ko na akong kini mari training iti kalman. Nauma akon kinilando. Ngam thankful kalatamatan akin niya na kumare ta. Noang mga gapo kini kapitana ka ham nga nagbalin nga treasurer ti bumarangay ni Lando. Pati kasukat na nila kay ko kasjay. Kakaslakas jayin ako mare. Noan niya launay gamit ayati kinayadam kini pareng Lando. Spiral siguro atay bili na. Apay tamo mo bireng. Alak, ang aming nga babae dito baryo tayo kabinabain sa ni Lando. Waray nga ron siya inaram na amat idi. Pati si kakumari bireng inaram ni Lando. Yup talaga tatang alakay ko. Excuse me, ibahin mo ako. Diya lakay ni Lando. Oray mo siya hangko lang nga pagtatakuran mo ni Lando. Inaram nak idi mareng diyak nga pinatpatulan ta. Impagpagapok kini insya nga kumare tayo. Data kinagatil mo bireng. Diyak sa mamati. Excuse me, mare. Over my dead sexy body. Nagatil ako hangko nga pinatulan ni Lando. Kaya po mga mare, nagmalasak na ng asawa kini Lando. Kalbaryo isuna iti biyag ko. Di na lang nga mapanunuton mo. Itiriknak nga babae nga lukon na. Mare, ura iduol mo aming gaming kinilakay mo. No kaya nagbabae lata. Napintas ka mo. Sexy ka, mapagmahal ka. Ngam, nagatal ni kapitana. Talo ka. Pudno ata kumare. Awam babainda nga to. Po, Diyos ko, nervyosa man no malagip ko. May mga mare, ni kapitana sumungsungat. Speaking of the devil, mayat sa dati the wife versus the mistress. Mare, kalma amlata pagim Jak mo may sigurado kumare no kalma na akpurpur ti darak.
Kamusta kayo kabaranggayan? Piling, biring, trining kiniinsyang. Ni Kapitana mo data kiniinsyang. Alala, nagranada tita. Apo, gera dato yun. Agore ka man ibidyo. May sarong ka man dito'y, Kapitana. Sapsapulot nilando insyang. Ta dati session mi itata. Adda session yu, Kapitana? Wenno, sika iti sessionan na. Anya iti kayat mo nga sauan, insyang. Kapitana, wag na tayong magpaligoy-ligoy pa. Amok iti relasyon nyo kinilakay ko. Awan iti kapagpaiswanan na data insyang. Chismis lang. Kapitana, manipod iti nagbaling nga treasurer iti barangay nilakay ko. Halos iti barangay hall nga agigyanan. Haan nga agaw awit iti balaymin. Kay kunakod insyang. Haan nga agpaiso data. Ala insyang. Igusugos mo ni Kapitana. Anya pala ti ururayem. Si Kamo Belen, durugampay ni insyang. Isupay Alya ka nga talaga, Belen. Ikararag mo, Kapitana, nga hangkay nga matiliwan nga dwa. Tanuad na makita, uray agar arakop kay lang nga dwa. Baka niya ti maaramid ko kinyayo. Ibagaking ka insyang, awan iti matiliwam ta, haan ngagpay sudata, ni Sek Marga, isuna iti babae nila kay mo. Sek Marga? Wen, insyang, isuna. Ay, nabalitaak mo data mga mare. Uray siya ng narigalag sasao. Isuma lang at dati nakitak nga panty nga red ijay balay. Nakakabin itinagan na nga Sek Marga. O kitam, at dagayam iti nakita mga ebidensya nga ni Sek Marga iti babae nila kay mo. Amokmot nga nagatulak iti. Amokmot nga haan nga napintas iti napalabas ko. Ngam saan kumamot adya iti kanayon yung nga isingsingir kinya. Awan iti tao nga haan nakaaramid iti bason. Ay insyang, bago ni Sek Marga, ni Kapitana pay lang, isungar nagap apat at ni Sek Marga gapok kinilando. Agtal na ka, Belen. Nuhan mo kaya't nga idaron ka. Ay, Kapitana, naglaing ka talaga nga agbuggo aya. Tata, daldalo sam data nagan mo, ipasang batay basol mo ka. Agpada kay lang makinisek Marga. Diskumpiyada aklataking ka, Kapitana. Kasano no agpaiso data ibagbaga dati ni Belen. No kayat mo insyang tulungan ka nga maduktalan ta iti aramid nila kay mo kinisek Marga. Panunotok pa'y, Kapitana. Ngem, no maamwak nga uray sika kaagpaiso tay chismis nga nagbalin na ka nga sa lepet ni Lando. Pasensyaan ta, Kapitana. Wen, insyang, han nga mabalin nga maamuan ni insyang iti nagbalin nga relasyon mi kinilando. Pasensya kan Sek Marga. Sika iti mangsipaw iti pasol ko. Gunggunam, balis ko kinyam iti pinangtraitor mo kinyak.